et iga kord, kui ma päeva jooksul õues käin, siis ma katsun natukene žongleerida. Et see on nagu mingisugune asi, mille puhul on natukene kahju sellest, et ma ei teinud esimesel päeval, mis on mingi äkki 5 päeva tagasi, mingisugust nagu väikest videot sellest, et kui halb žongleerija ma olen esimesel päeval, kuivõrd see protsess liigub paremuse suunas teisel, kolmandal, neljandal, viiendal päeval. Et see on nüüd selline igapäevane tegevus, mis on minu tihedatesse graafikutesse juurde tulnud. Ma kõndin edasi ainult hooga, selg sirgu vaade üles, kannan maailma oma süles, kõnnin ikka, ikka edasi. Mind õnnistatud on muinas looga, elu see on juba ime, ainu üksi selle nimel, kõnnin ikka, ikka edasi. Aga samas, mis ma siis teen oma erinevate haridustega, kuna ma tegelikult annan ka sellist näitestuudiot põhikooli lastele, siis me arutasime oma vahel ja otsustasime jätkata virtuaaltundidega, et see on ainult asi, mis mul graafikutes on. Ma avastasin, et ma olen üks kleit, mis on täpselt õiges toonis, õige salliga, et järele teha Vermeeri türkut pärlkõrvarõngaga. Siis kamine eest tegin selle pildi ära ja kui ma jagasin seda oma sõbrannaga, tema saadis mulle nagu väljakutseks hoopiski ühe piiralti. Kaamel mul väga hästi välja ei tulnud. Marie Underi portreed järele tehes selle jaoks, et valged kraed saada, siis läks käiku ikkagist selle karantiini aja põhivara, ehk siis selles oli mul valge pruud kleit ja ümber kaela tooletipaber. Sa ainult vaata ümber ringi, kõnni päri päeva, proovi jalga teiste kingi, rända mööda võõraid hingi, muremõtted viska taeva. Sa ainult vaata ümber ringi, kõnni päri päeva, proovi jalga teiste kingi, rända mööda võõraid hingi, muremõtted viska taeva.